Ku tur ta trata dje tema di poder. Mi promé buki ta bai riba e tema di poder en general. Ya despues mi ta focus ariba uso di poder efectivo i positivo di poder den organisacionnan comercial i di servicio. E buki number tres ta un teoria practico ku mi ta propone. Pa midi e kapasidat di un empresa a priori, dus promé ku nan lansa nan plannan stratégiko, plannan komersial, wak si nan tin e kapasidat sufisiente in-house pa realisá nan plannan ku éksito. E Cultivating Dynamics, Values and Meaning ta papia di e poder den e setting di e kultura organisashonal. I e otro ta papia di kon e hendenan ku ta bai pa akshonnan di poder, kon nan ta pensa, kon nan mindset ta. I mi ta eksaminá e mindset positivo i e mindset negativo komo un manera di bisa un sort di warning pa no kai den esei i bai mas bien pa e uso positivo di bo abilidatnan. Di unda e ideanan aki a sali pa e bukinan? Bon, e ideanan ta bin di un estudio ku m'a hasi rònt di aña 2002, kaminda ku m'a saka e título di doktoral den bestuurskunde. Anto kaminda nos a A wordo siña eigenlijk ora nos hasi organisashon den den empresanan, nos focus hopi ariba e e tema di power. Ku kualke investigashon bo hasi, bo por laga afó e aspekto di power. Pues esei ta yuda, komo ta bisa, definí ken e empresa ta, unda e ta pará, etsetera. Anto despues di e estudio gewoon mi a keda ku mas gana di sa mas, vooral di e parti práktiko, di e parti operashonal di power. Pues e estudio ku mi a hasi ta hopi akadémiko. Dus e akademia ta bon, pero tin ora e ta laga bo short di tools pa pa traha den praktijk. I komo mi ta traha komo consultant tambe, mi tin mi consultant office, e ta bon pa mi ta bon na altura di e parti práktiko di e tema.